Selamat betemu baru ba Ruai Channel Panggau Libau. Kitai betemu ba cerita nyetup Tapang Belah ba tusun ti ke 19. Udah tentu kita udah ninga baka ni ke pengujung tusun 18 hari nya neh. Aku ngelengka ke iya ba senentang meregi ke benung tinduk malam nya lalu bisi kenyap mimpi ne pia iya. Nyadi meregi ke tinduk malam nya deh wai, tak asai ke bisi kenyap mimpi rembus ba menua orang siti. Emm menua nya tak lain bendar daripada meregi. Tak enda sebaka enggau menua sida ke ba tapang bekumbai dia deh. Ba mimpi nya iya asai ke disambut siku petuai orang. Dia petuai nya lalu bejaku, Niki jam meregi kitu keh lalu ba ruai aku tu. Pia ku apai tuai nya weh. Meregi berasai iran ati meda apai tuai nya tak ngelala iya. Tang meregi enda ga mayuh utai tanya. Iya lalu niki lalu ngenudukka diri ba ruai dia ngimbai apai tuai nya tadi. Nyadi apai tuai nya pan lalu bejaku, Nyadi Gat, pegila bisi aku nganti nuan ba tuchung Bukit Melibun din. Emm kira iya uru-urung iya tengah hari baka nya ngam alai nuan ngenataika diri ba dia pegila. Nuan anang madahka kini pejalai nuan mina nuan madahka deka mindah enda lama aja. Nyadi pejalai tua pegila iya nya aku deka mai nuan ngagai siti menua. Ba menua nya ila nuan deka ngambi siku indu. Indu nya anak umbung raja ba menua sida dia. Semina nuan aja ulih nyelamatka indu nya. Nya alai pejalai tua tu nyangka nya bisi lama mimit. Nuan nibuh meh bekal tai dempa, aku bisi endur nuan ngintu diri ila. Nama utai ke bisi nuan tau dibai nuan magang-magang anang ninggalka iya. Tangkin memagang. Nyadi Gat, tu batu lelayang diberi aku ke nuan. Sebedau nuan mindah ari rumah pegila kirah nuan dulu. Ai iya kena nuan ngelap mua, ngelap jari tubuh kaki nuan magang-magang. Batu tu tangkin nuan tunga ari mua nuan nyigan. Pia ko petuai nya wai madah ngagai meregi. Aaa pengudah petuai nya ke bejaku dia bisi siku indai tuai orang pansut ari bilik lalu mai siti tachu buah pasau. Indai tuai entadi pan lalu duduk ga ba mua seduai dia, dia meregi meda dalam tachu buah pasau entadi tak bisi siti batu bechura chelum ambis. Gaya batu nya wai tuchi sekali baka gaya burung lelayang ke benung terebai deh, benung ngerembai ke sayap iya deh. Tang enda besai kira bisi dua tunjuk baka nya meh pemesai batu nya tadi. Dia empat tuai nya tadi pan lalu nampung jaku iya baru. Emm nyadi tu igat batu lelayang ke udah nyadi sereta mansau. Ari burung lelayang tu agi nyadi telu aja suba ditemu kami duai ini di ba ujung tanju din lebuh maya tumu pagi hari ka nurun kani jani. Nyentuk ke iya nyudah mechah lalu bebali nyadi batu dibun kami duai. Tuju sereta guna iya udah dipadahka burung tu empu ngagai ini nuan laban iya ke nemu utai tu deh. Nya alai, kami duai tu nyerahka tu ngagai nuan laban nuan ke beguna agi ke utai tu ari kami duai. Kami duai tu nyau ga udah tuai nyau ga enda dapat bejalai agi mindah ke bukai. Nadai ga kami duai tu. Nuan meh orang ti patut ngibun batu tu chau. Ingat nuan pegila. Aku nganti nuan ba tuchung Bukit Melibun. Anang laun hari ngalih tengah hari nuan datai dia. Dani nuan uchu. Tu semina mimpi nuan aja nya batu nya jingkau ulih nuan. Ko petuai nya wai bejaku enggau meregi. Aa sereta petuai nya ambis bejaku ini tuai tadi pan lalu ngangkat ke tachu buah pasau tadi lalu nyurung ngagai meregi. Dia meregi pan lalu nyingkau batu lelayang ke bisi dalam tachu pasau tadi. Ba tachu pasau nya diengkah ini tuai nya ai naka setengan tachu nya aja. Nya kebuah lebuh maya meregi nyingkau batu layang tadi, jari iya tak bisi basah. Ada enda baka diajih, mata meregi penalu enchelak. Iya ke dani tadi ada tekenyit ninga madi biak iya mensan pulai ngayap lalu ngali kediri sepiak iya dia. Engka bisi kena sikul siku nya kini nya iya ke dani tadi. Sepi iya jari mua sepiak kanan iya wai tak bisi ngenggam utai iya. Lalu jari iya mega tak bisi basah. Angkat meregi lalu ngenuduk kediri. Lama iya berunding ke mimpi iya nya tadi. Iya mega enda kekakang ati lalu ngerembai ke tapak jari mua sepiak kanan tadi. Sekali iya meda amai-amai oh tak bisi batu lelayang ke diberi apai tuai enggau indai tuai dalam mimpi ne tadi dibai iya dani ke dunya nyata pagi nya tadi. Aaa dia meh meregi lalu arap ke mimpi nya sigi amai nyadi nyata pia ke tadi au. Aduh enti pia amai meh petuai nya legi nganti aku ba tuchung bukit Melibun din. Pia ku iya bejaku kediri. Dia meregi penelu angkat lalu nyimpan batu ke ulih nya ari mimpi iya tadi. Udah nya iya lalu bejalai ke dapur kin. Datai din dia iya meda indai iya udah angkat berapi. Dia iya lalu bejaku enggau indai ke benung bekindu bedaying ba api asi ne tadi. Ooh tumu didani indai. Pia ku meregi wai. Neh, nadai nya tumu deh. Sigi maya iya dani berapi metu igat. Nuan nya baru tumu nadai kala nuan dani ngenumu tu. Pia ku indai iya nimbal meregi ne tadi. Eh, mata tu ngumba udu. Nyau tekenyit ninga dum mensan ke pulai ngayap tadi lalu ngai tinduk agi mata tu. Ngai pejam ke enggai pejam ke enggai nya mah aku tu angkat tadi. Pia ku meregi. Peda tenda lama udah nya dia dapai ngumbang pan lalu dani angkat kemi. Dia iya meda meregi udah duduk enggau indai iya dia sama bedaying ba api dia. Lebuh maya ke mansa seduai iya dia ngumbang pan lalu nanya meregi. Tumu deh dani gat? Pia ku ngumbang. Au, tumu mah apai. Mata tu tumu dani ka aku enggai ti tinduk agi. Ko meregi nyaut apai iya. Aa dia meh maya ngumbang pulai kemik ari ujung bilik din dia deh meregi lalu bejaku enggau apai iya baru. Aam apai, aku tu bisi utai ka dikerandau enggau seduai mindai ngam ga nuan udah ga dani. Pia ku meregi, ninga pia ngumbang pan lalu ngenuduk kediri nyandih bedinding dapur sida dia lalu nungkun insap. Emm aku sigi ka nemu-nemu tadi. Pama siku antara seduai dum mensan tumu dani lalu enggau indai seduai ditu bekindu. Sigi bisi utai ka dipadah ke nya nadai utai bukai nya. Pia ku ngumbang sambil nyirut ke insap daun apung nya tadi deh. Meregi mina tuchum aja ninga ti ku apai nya tadi. Bah nama utai ku dipadah ke nuan deh igat? Padah meh kala kami duai apai nuan tu udah sama duduk jenuh. Ambi nyamai ga mending utai ku nuan. Pia ku indai meregi wai bejaku sambil nyurung-nyurung kayu api kena manduk asi entadi deh. Aa dia meregi pan lalu bejaku. Au beketu ke tu indai, beketu ke tu apai. Aku tu tak bisi kenyap manah malam tadi. Alai aku ngumbai nya manah laban utai ke dibai aku dalam mimpi nya lalu ulih dibai aku dani tadi. Nyadi aku tu legi enggai enda madah ke seduai. Aku bisi pejalai dalam kandang dua tiga hari tu. Bisi pemindah bukai. Emm apai tuai ke betemu enggau aku dalam mimpi aku tadi madah kediri udah nganti aku ba tuchung Bukit Melibun din. Iya ngasuh aku enda tau laun ari tengah hari legi mesti udah datai ba din. Aku enda nemu kini ke pejalai ba iya. Nya alai enti aku lama enda datai ila enti seduai aja aku. Enti orang nanya kini ke pejalai aku padah ke belelang ngiga bini. Pia ko saut ke seduai. Ti nyau meniga bulan aku enda pulai ila baru seduai tau ngerapuh aku nyangka nya aku enda ulih tepulai kediri agi. Pia ku meregi wai. Apai seduai indai sama bela enda memunyi. Meh enda lama dinya indai meregi penelu bejaku. Ndai gat. Baka ni ke nuan nemu nitih ke apai tuai nya ti nuan enda nemu kini ke tunga pejalai debai iya. Mensia tauka antu nya nadai kitai nemu ah. Pia ku indai meregi bejaku wai, iya irau ati bendar ke meregi nya ninga madahka kediri ka bejalai nitihka orang ti enda kelala iya baka nya ke nya tadi. Aaa enda indai. Apai tuai nya udah besemaya enggau aku deka mai aku bejalai enda lama ku iya. Lalu pengamat jaku iya ngasuh aku arap ga indai. Iya lalu meri aku siti batu lelayang ba dalam mimpi aku tadi. Tu iya indai apai batu layang nya. Pia ku Meregi weh. Lalu ngambi batu layang nya tadi udah simpan iya ba dalam temilah iya lalu dibantai ke iya ngagai apai seduai indai iya. Aa pengudah meda batu layang nya tadi dibantai ke Meregi baru seduai iya arap ke mimpi sereta jaku iya nya. Meda pia apai iya ngumbang pan lalu bejaku. Au Megat, kitai ga anak lelaki sigi bejalai meh kena kitai ngiga nama ngiga rita diri empu. Aku enda nagang nuan ka bejalai laban umur sereta penemu nuan udah ga chukup dibekalka aku enggau aya nuan Guru Janting. Nya alai enti sagi seput bedau meruan di dada nuan anang nyerah ngapa napi ngelaban penguji ti deka datai dibai apai tuai nya ila. Nadai utai enda alah kitai nyadi anak lelaki ba dunya tu. Kitai ngereja pengawa mesti ngena akal sereta pikir ambi utai tusah tau nyadi mudah gerah. Pia ku apai iya ngumbang wai bejaku sereta meri pesan mimit ngagai anak iya da jaku peransang nya deh. Au meh apai, pia ku Meregi. Dia indai pan lalu bejaku baru. Baka ni nuan ka ngelawa Bukit Melibun nya deh Gat? Ukai nya semak-semak bukit nya. Pia ku indai meregi. Eii nadai nya ngawa di indai bisi apai tuai nya ngambi aku ila awak ka aku tumu agi datai ba din. Pia ku meregi wai. Emm beradu meh nuan igat enggai ke hari nyu tawas tawas lagi enggai ke orang nyu mayuh meda nuan nurun lagi mayuh tai tanya sida iya lagi. Pia ku ngumbang. Emm dia meh meregi lalu angkat beradu besikap ke nama aja utai ti nyamai dibai tangkin. Bai magang-magang nya tadi nyadi utai ti pedis dibai tinggal ke iya ga. Dia meregi lalu nurun nengah jalai pendai sida lalu jurus kili kin datai ba siti lubuk dia lalu ngetu lalu ngambi siti daun buan ke umbas iya pemesai nyadi daun buan tadi lalu digulung iya digaga iya baka gayung ke dikena kitai ngirup ai nya deh. Nemu kita ke tuai-tuai nya neh baka ni gamal gaya gayung buan ke digulung kitai baka gayung nya neh. Aku suba ampit enggau sida ke tuai-tuai ngirup ai ba kerangan batu ngena daun buan lebuh maya ke bejalai nimbak deh eii kumbai kita setaring tu. Udah nya tadi batu lelayang nya tadi pan lalu dikirah iya ba dalam daun buan nya. Udah iya ngirah tadi dia meregi lalu nyimpan batu lelayang nya baru. Dia iya pan lalu belabuh berungsut ngena ai nya tadi. Ngunsut mua, jari, kaki, perut, dada, pah, betis ambis lengih diunsut iya magang-magang. Sambil ke berunsut enti sambil ke besampi ke nya. Ketu ku munyi sampi wai. Nya tu ah. Ambi ke aku bejalai lagi laju baka lelayang enda aus enda ikak enda tesat enda berasai datai ba endur ke ka dituju aku legi. Pia ke munyi leka sampi meregi enti wai. Oh iya pan lalu bejalai, ari maya nya nyu kira iya udah bisi tetampak mimit utai dipeda ba babas dia. Sepi meregi iya ke bejalai tadi tak asai ke lempung tubuh iya, jari diayun nyu nadai asai, kaki disingkang ke meregi nyu nadai asai agi ngindik tanah. Meregi ke bejalai tadi nadai ati merening kiba kanan tak jurus aja pejalai tadi. Makin lama, makin laju, makin lama, makin laju agi ga diasai ke iya. Utai maya nya nyu beribut aja di sepi iya. Pending meregi sigi nadai ninga utai bukai kelimpah ari munyi ribut. Apu, tu asai bejalai ngena batu lelayang neh. Pia ku meregi wai bejaku kediri bedalam ati sambil tetuchum nya tadi nyi. Aa dia iya pan lalu ngetu enda lama. Maya ke ngetu tadi dia iya ngama punggung iya ngabas utai ke tangkin iya nangi ke nyau ambis teberayan lalu ngenerit ke agi tanchang ilang enggau utai ke bukai. Udah semua tadi ngam magang diasai ke iya, dia iya pan lalu tenda bebah. Tak lalu belanda penepi nat keno ku iya nya tadi. Iya ke belanda nya tadi nyau enggau pengabis penegar tulang kaki iya nya tadi. Apuu. Laju ga ari leka peluru asai tu. Ko meregi, nyau ngapu nyepi nadai utai enda ngelaju-laju nya diasai ke iya deh. Lebuh maya iya ke belanda tadi, dia iya tak bisi meda ayas-ayas utai ba sepiak kiba sepiak kanan iya. Utai nya dipeda iya ka bebaka burung lelayang ke benung terebai bebala mayuh. Nyadi burung lelayang nya dipeda iya mayuh amai terebai mua ari sepiak kiba enggau sepiak kanan iya. Tang, enti diperatika amat, enda ga ulih dipeda nya ga nyelai iya. Aya-aya sia aja deh. Nyadi meregi ke belanda nya tadi tena berasai iya pan lalu datai ga ba tuchung Bukit Melibun. Dia asai ke meregi ti baka kitai ke nginsap tak bedau ambis batang nginsap nya tadi nya udah ga datai empa pengelaju ke belanda nya tadi ku aku tu. Ti bejalai ati diri kira ke ngedua hari nya meh baru nyangkai ba kaki Bukit Melibun din. Aa datai meregi betuchung bukit dia dia lalu meda burung layang enggau iya belanda entadi pan nyau nadai agi dipeda iya nyau lesap enda nemu kini penunga agi. Dia iya lalu merati ke rampa bukit dia manah udu laban maya nya mata panas ke baru manchar dunya deh baru niki. Iya ingat ke petuai ke madah ke iya nganti ba dia. Dia meregi pan lalu gegining ngiga petuai entadi nyangka ke petuai nya bisi ba dia deh. Pemuas meregi gining-gining dia tadi nadai ga meda petuai tadi dia palu duduk. Iya alit bendar ati laban ngasai kediri tak nadai lelak nadai ikak nadai peluh meh nya tadi. Pama ga penegar iya belanda anang ke lelak penat enda meh bebetis iya debai iya bejalai sereta belanda tadi nyi. Pemuas iya ke duduk nganti iya petuai tadi dia tak bisi ninga serap kaki orang datai ari munggu bukit siti tunga ari belakang iya. Aa meregi iya pan lalu berumba nangkat. Lalu nyintak ilang kayau iya. Iya ngadang diri nangi ke nya tak munsuh lagi. Makin lama makin semak, makin lama makin semak munyi serap kaki nya mansang nuju iya kia. Tang meh tubuh orang nya tak lalu enda ulih dipeda iya. Nyi. Nyadi bala peninga nyi ko kita tusun ke 19 tu lengka ka aku naka tu yau. Ba tusun ke 20 ila kitai deka nemu sapa ke datai ari munggu bukit ari mua belakang meregi tadi. Sekali ke nya apai tuai nya tau ke nya munsuh tau ke nya jelu babas. Nya ila kitai ninga yau. Nyadi kira ke deka nya dulu kenang kitai ke sekali tu nya aja ari ku ari Bujang Panggau Libau nya Tuan Raja dikumbai orang Bujang Pegari enda ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.